Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag iedereen pe un de. Odi, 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 lespeki grani na sakafasi, kon mi de du dyaso. Ja mensen, mi e bari wan dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. A sonde mamanten, a sonde brekten. Pe un de nanga ala lespeki fu nana, ala lespeki fu tata. Mi e bari un ala dape wan bigi odi tide ini a program Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vien. Dan mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu nana, nen fu tata, obia fu obia. Gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kaba fu kabra, profe fu profe. Even mensen, mi mus luku efu ala sani sidon, efu ala sani e kraki. Ja mensen, odi, odi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn mi pikin fu liba, e bari odi gi un alamala san teki a ten fu kon tide arki a program Akomfo na wi sani. Pe un de na Sranan kondre, welkom Letitia Goreng, odi, odi. Un alamala dape, mi e bari wan bigi odi. Dape na ini Sranan kondre, dape na Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Kawna, Koroniman, Wanica, pati fu Wanica, Kweklus, Rangupasi, Sunny Boys, èn ala den sma dape. Na Sranan san mi no bari odi, mi e bari odi dyaso, nanga lespeki, nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vien. Mi e bari den sma dape na Frans Guyana tu, wan bigi odi dape na Fransei dape. Celine, Veronica, odi, odi. Lespeki, lespeki na mama fu obia en alle mensen daar zo in Nederland. België. Den sma dape, odi, odi. Patrick dape anga Kathleen anga Orlando, anga ala sma dape, dape na België, mi e bari wan bigi odi. Anga den sma dape na Tata Kondre, Bembre dape. En in Hilversum, Zwolle, Lelystad, Amsterdam, Groningen, Utrecht. Ala den presi, a nemen of fa den kari den presi dape na Tata. Odi, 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 brada nanga sisa. Tide na sonde, mi ben luku a dei baya. Tide na sonde, 24 oktober, mensen, verleden mi ben tapu wan bigi yari. 21 jaar mi tron is trijsde, dat was woensdag, ben ik 21 jaar geworden. Brada nanga sisa, moi, moi ten, moi ten. Yu sabi, no moro, yu mus yongu gwe. A bun ben yoro, ma konfo e tan. Ya, brada nanga sisa, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi. Mi start dei rustig, rustig, rustig. So mi lobi, so mi start dei altijd in fiyari, mensen. Altijd heel rustig, mi nyan wan moi okro supu. Want na dati ben kon na mi ede woensdag san psa, dati ben de mi fiyari dei. A konfo sori mi taki okro supu, mi no lobi okro supu. Omdat sanede, di mi ben yongu kon, mi nyan ala sortu okro. Mi nyan gestoofde okro. Mi nyan okro supu. Mi nyan ala sortu supu. Dan mi no ben lobi en moro. Mi no lobi a, fa den kari en, a slijm, slijm sani. Dan dati san kon na mi ede taki okro supu, mi taki oké. Dan mi taki baya, yere no. A dei fu a okro supu toch. Dan mi taki yere no, Aisa. Yu a bori uman. Mi no sabi meki en. Èn mi no wani, mi no lobi a sani dati. Ma kon sori mi san mi, fa mi mus meki en. Brada sisa, yu no wani bribi, mi meki en. Mi trowe wantu rommel, mi no sabi san mi trowe. Mi trowe wantu sani go ini a man. Mi luku a sani, mi taki a sani disi. Mi no sabi ala. Mi bori en wan heri ten. Wan moi komtyi, mi no ben furu, meki wan bigin wan komtyi. Brada sisa, di mi e nyan en, a ben lekker. Mi taki a sani furu mi bere, a pikin komtyi so, furu mi bere uit. San mi no ben prakseri, no wan loli no ben de, neks, neks, neks. Wan fosi, te mi e si a sani na soso loli, loli, dan mi e, no. Ma disi ben switi, san mi meki ben switi, èn mi o meki en baka. Omdat sanede, a ben switi. A ben switi. Mi o meki a konfo. Mi o meki Aisa kon meki en baka. Danki, danki, iedereen dape. Danki, danki, danki. Meki Aisa, meki den kon meki en baka gi mi. Dan sonten, sonten dan mi sa meki en baka wan dei, ma un no aksi mi fa mi meki en yara, mi no sabi. Mi sabi mi tron wan afu blok go. Wan afu blok mi poti, mi poti furu meti, gepluiste vogel, mi, you know, dan mi tron en go ini en. Dan mi poti soepgroente. A dati mi poti na sani. Dan a ben lekker yara, a ben lekker. Want na den konfo ben wani, den konfo kon nyan, den kon nyan en. You know, èn a ben bun. Yu sabi mi firi, ben switi, mensen. Dan wi e go doro, mensen. San mi wani taigi un tu ini a tori disi, brada sisa, fosi mi koti go. Taki, efu wi e arki unsrefi toch, wi e arki unsrefi, wi e arki san den konfo e taki, yu e arki san e kmopo uit yu. Èn du san den sori yu. No go degedege, no go aksi sanede, a o go taki ya, mi no e nyan a sani disi, mi no e dringi a sani, mi no wani a sani disi. No. A no fu yu, na fu den. Èn te na fu den, dan a na yu tu. Na wan sei fu yu dape, brada sisa. A dati mi wani gi unu. Altijd abi a sani dati ini unu ede. So, dan wi e go doro nanga a bari odi dan. Ala sma sabi a fiyari oso leki mi, mi e ferstan misrefi. Nanga ala en famiri, ala den sma dape na ala den kondre kondre, mi e ferstan un alamala tu nanga den bigi dei san un tapu, den bigi yari. Gefeliciteerd en dank je voor alle felicitatie en voor alle de cadeautjes vanuit Zwolle dape. Tangi fu a cadeautje in Zwolle. Gran granny, moeder, vader, Karen, Joan, Bremi, Ricardo, un alamala dape, tangi, Mitchell, Jay, nanga den meisjes fu Karen, nanga Peter, grantangi, grantangi, grantangi. Un no man dere di ben kari disi yere. Ma dan, na den cadeautjes san mi kisi vanuit Holland, fu den sma disi. Èn ala den sma san seni cadeautje, cadeautje kon gi mi, nanga den wortu. Want a wortu na bigi sani, èn mi e bari odi te na Sranan dape. Den wan san singi moi gi mi, de familie Komen, Moxie Beck, no, a no Komen singi mi, na Becker singi mi. Danny, Jamailes, Shiva, Shafi of Shiva, nanga ala den kleine nichtjes, nichtjes san singi a dei dati gi mi, a ben moi, den ben singi wan moi singi gi mi. Mi ben wani tape en, ma mi no kisi kans fu tape en, maar hartelijk dank voor jullie mooie lied. En grani nanga lespeki nanga saka gi un alamala san e seni felicitatie nootje gi mi. Grani, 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 grani nanga saka fasi. En dan ala den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga verlies fu unu. En den wan san de na at'oso, of na oso e sidon, un kon e si betre na un lobiwan baka. Brada sisa, tide wi o taki abra san mi skrifi baka. A watra ingi. Want a no mi na a kon fu e skrifi. Mi e kan ede mi e skrifi. Yu ferstan? Ma brada sisa, san mi wani taigi unu, taki a grontapu pe un de, mi e yere wan echo, mi no sabi pe a echo komopo, kon mi sluipen even go luku. You know, ma mi e yere wan echo. Mi e du wantu change, change sani nanga heri system wan studio fu mi. Kande dido, daarom. A e go so. Let me see, a mic disi, luku efu a mic disi aan. Ya, a mic disi aan, daarom mi e yere a echo kande. Ya, brada sisa. Ya, echo dati gwe pikinso. San mi wani taigi unu taki, brada sisa, san mi e aksi unu nanga ala lespeki nanga saka fasi, taki a grontapu disi de nanga wan lo dyugudyugu. Nanga libisma san e tyari a dyugudyugu. A libisma e tyari a manipulatie. E bruya wan lo libisma, e poti ala libisma ini wan sortu fasi, brada sisa. Èn dati na a moro bigi sani san e pasa tide tapu na grontapu. Ma mi o taigi wan sani, brada sisa. Solanga yu leki libisma, leki yorka, leki konfo, e arki na yusrefi, want luku. Furu problema de san libisma meki. Furu problema de. Èn yu leki libisma, san yu abi fu du? Sonten, sonten no go ati ede nanga san yu sabi san tapu a grontapu. Leki fa a COVID de. No go ati ede tumsi nanga COVID, COVID, èn prakseri abra disi dati èn teki ala sortu stap. Brada sisa, san mi wani taigi unu. Yu mus sorgu taki, efu iniwan siki, a no trobi efu na COVID, ma efu iniwan siki san de, yu mus de altijd voorzichtig. Èn altijd yu mus dringi dresi wakti siki. Omdat sanede, brada sisa, efu un sabi fa den sama fu fosi fu unu ben libi. Na soso wiri den ben dringi, na soso wiri den ben teki fu dresi densrefi. Yu ferstan? Èn na den ingi leri den ala sortu wiri ini a busi san den kan gebruik. Daarom den ingi disi na wan bigi bigi sani, ben de wan bigi bigi sani gi den bigi sama fu unu san ben lowe go a busi, san ben libi na busi. Na den ben leri den ala den sortu dresi, ala den sortu sani san de ini a busi fu sabi. Bika un san ben, den afo fu un san ben komopo Afrika no ben sabi a busi srefsrefi. Yu ferstan? Dan so den ingi disi kon, dan den ingi disi leri, den ingi kon miti den, den ingi kon leri den fa den musu waka èn san den musu luku bun ini a busi. Ferstan? A dido dido sow fu unu, Arki bun no. A dido dido so fu unu, tide fu a dei, Ingi bari e koko. Ma yu a Kriyoro, yu a Afrika, yu a Dogla, yu a Hindustan, yu a disi, ma Ingi bari e koko. San pasa? Un sabi konfo Ingi na yorka. Èn wan lo konfo a yorka. Yu ferstan? Brada, no aksi mi fa a sani dati, fa a kon, fa a de, mi no sabi. Bika mi no go diki diki tumsi dati. Fa a kon dati wan sma san no abi Ingi brudu srefsrefi, wan kapute Ingi, wan busi Ingi, wan watra Ingi e bari tapu en koko. Mi no sabi. Yu ferstan? Ma tide fu a dei, leki mi, mi e taki Ingi tongo. Ma gewoon so mi no man taki a tongo. No. No, mi no man. Te yu si mi e taki Ingi tongo, dati taki a Ingi de a mi koko. Dan yu kon de hambulu a si mi aki a mi ani a fususu tata. Mi ke angi a mi a ini hamba kwi a tona tata. Mi koloko sana ya munu. Ingi ala unguru sike ma ya puro. A mi a kola inti a ka toto mi a nini gaba la onko sinene ke a nini gan toto nya nana. A mi a ya gwa ikala koto mi ki shaka na mi ki ya koko. Yere ya so brada, na Ingi ben de dape. A Ingi taki a breiti a kon sidon tide, a taki a lobi ne a wan dingi en kasiri, en smoke en sigara. Yu ferstan, a taki a bali hodi tu. Na dati a kon taki. San mi wani taigi unu, na wan fremd sani, ma na fa Nana Tata poti den sani so. A fa Nana Tata poti den sani fu en so. Dan a dati de dati wi san Ingi e bari a un koko. Leki na watra Ingi, dati de wi o taki abra watra Ingi. Yu ferstan? Ma san de san mi wani leri unu tide, san mi wani taigi unu tide, brada, fu teki even. Taki a watra Ingi, dan yu abi a busi Ingi. Yu ferstan? Kande trawan den no sabi, ma den wan san mi sabi, mi o taki a watra Ingi, a busi Ingi. Mi o taki abra watra tide. A different, wan different de anga watra anga busi Ingi. Yu ferstan? A busi Ingi moo furu sonten sonten. A busi Ingi, mi no taki a makti de moro dan na watra Ingi, no. Den alamala abi den eigi makti. Ma a busi Ingi de moro furu grofu grofu fasi. Yu ferstan? A busi Ingi moro furu a waka moro ini na obia fasi. Yu ferstan? Ma watra Ingi tu. Èn a watra Ingi abi en eigenschap. A watra Ingi de moro furu, o altijd o waka nanga en asi furu. Èn en altijd o sori en asi te a wani abi wan sani fanowdu. O sori a asi fu en. Yu ferstan? Efu a wani dringi, o taigi yu. Efu a wani smoko, o sori yu. Lalala, o sori yu. Yu ferstan? Èn te a o sori so, yu o si te a de na yu, te a o waka kon, dan moro furu yu e si en na watra, na soro a e mopoko. Of a de na soro a e waka na soro, of a sidon tapu wan ston na soro, dan a abi wan dringi ini en anu. Sonten moro furu te yu si a sidon, yu si en a sidon na soro, dan a abi dringi ini en anu, dan a e sidon, dan a e nyan. Sonten, sonten, dati wani taki, efu yu kisi a boskopu so, dati wani taki yu abi fu poti wan tangi gi en. Tyari wan tangi go poti gi en. Èn moro furu o taigi pe, moro furu yu o sabi pe a tangi musu du. Èn yu o sabi tu. Moro furu a liba yu e go, sonten a wan srowsi, sonten a wan kokro, ini wan presi pe a taigi luku, tyari mi go poti en soso wan presi. Efu a tyari yu go tapu wan, kon taki Suriname rivier, yu no go tapu a liba tu. Noiti, noiti, noiti go tapu wan liba. Noiti go a wan liba go poti tangi gi wan konfo. Noiti, un no du en noiti. No meki no wan obia sama taigi taki yu mus go tapu a liba, want dape a konfo wani mi tyari. No. No du en, no du en. Yu sabi san ede? A problema yu o go suku gi yusrefi. A soso problema, dede kan pasa. Na leki fa a ingi de tapu a watra, na so a ingi kan kon a soro kon teki en. Yu ferstan? Na dati mus pasa. A ingi kan soro kon teki en, bika yu no go tapu a, yu no go ini a liba. Sonten, sonten, efu yu de tapu a soro, dan a ingi kon teki en, san e psa son leisi, a ingi e kon teki, dan yu e dyompo go a liba, yu e gwe. A ingi kon teki, dan yu tyari yu gwe. Tyari go sori pe a posu fu en de, pe a oso fu en de. Ma yu e kon a soro baka. Sonten sma e frede. Ma dati e pasa son leisi. A e pasa nanga sonten nanga a kumanti. A watra Kromanti e pasa tu. Brada, yu aksi mi fu a Kromanti, mi o taki einde fu a Kromanti tori dati. Wan pisi fu a kaiman. Wan brada aksi mi taki even wan pisi fu a kaiman, bika verleden week un ben taki over Kromanti. Leki fa mi taki abra a ingi tu. Na so yu e go, efu yu a Kotika, efu yu a Kawna, efu yu a Para, efu yu a Nickerie, yu a Coronie, efu yu na ala presi, a dape yu mus go poti a tangi fu a ingi na watra. Efu sonten yu no man doro na pranasi, kon taki a pranasi tapu kaba, dan yu no man doro. Dan sonten a obiasama o kruderi nanga ingi. Taki luku, na pranasi, na liba pe yu taki un abi fu go. A pranasi tapu, mi no man doro. Mi no man doro. Dan yu e suku wan, dan yu e kruderi nanga wan liba san kande moksi kon miti na a liba dati fu a konfo de. Dan te yu e kon miti dape na mofo fu a liba dape. Dan dape yu e kon poti a tangi gi den, mi e begi anga lespeki kon teki en. Want efu yu go poti wan tangi zomaar na wan presi, a den konfo san de a lontu o teki na tangi dati fu a ingi. Yu ferstan, brada, sisa? Dan yu no mus sabi taki san yu go du, yu no go du noti, yu no du noti. Want un mus sabi te yu go poti tangi, altijd a kruderi o de tussen yu, tussen a obia nanga ingi. Want na obia nanga ingi o krutu èn taki o ten, o lati, so dei anga o lati. Bika ala sani, a no e zomaar yu e go poti wan tangi ini wan ten. No. A kruderi mus seti bun. Sonten un kan taki tide wi o go. Ma kande a neti bifo, a obia, a ingi tyari wan boskopu gi a obia taki luku, mi no o kon. Mi no man doro a dei dati, want mi no man doro. O taki mi no man doro, kon poti en wan tra dei. Dan a obia o taigi na sma san a mus poti a tangi, luku, no man du en so wan dei bika wan sani sa kon miti en so wan dei. Want dati e psa altijd, altijd. Wan sani kan kon. Daarom te wan obiasma e wroko gi unu, efu a skoifi a ten, no kisi mandi. Yu ferstan, omdat sanede, den konfo e kruderi ini a dungru nanga densrefi. Yu ferstan? A so a de te tangi e toti. A ingi tu, brada, sisa. Moro furu te yu si wan ingi bari kon, sonten, efu a wan fa den kari en, wan bakru de, dan un si o meki wan lo bari, dan hili, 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 ala so sani. Ma te a ingi srefi waka kon, o kon, o bari, dan sonten o taki direct kande ini a Sranan tongo, ma o taki en wan fasi. O taki en, yu o yere a kriyoro tongo, ma yu o yere a ingi tongo ini en tu. O broko broko en. Ma te yu yere a taki gewoon a kriyoro tongo, sondro a broko broko en, dan yu kan sabi dati a wan papakas dape. Wan bakru e prei dape fu a ingi. Èn a e psa furu, na wan lo prei pe yu e si ingi e bari kon, wan lo bari, wan lo sani yu e si, e psa ini a tenti, ondro a tenti, den teki dringi, e dringi anga den mofo, ala so sani. Den teki dringi, e dringi batra poti na den mofo. Yu kan sabi dati a no wan ingi dape, a wan bakru. Bika te a ingi e kon, a ingi no e dringi batra, a ingi e dringi anga krabasi. O aksi ati pe mi krabasi de. Yu ferstan? Want na dati a kweki kon. Na dati a gro kon. Dati taki, te yu go a presi sonten, dan yu e si ala den sani san e psa. De voorzichtig san yu e si dape, luku bun san yu e si dape. A tru ingi o waka kon. A watra ingi lobi meki bari, ma yu meki a bari fu en wan fasi, dati yu mus luku a handeling fu en. A dansi fa a e dansi, a taki san a e taki. Yu ferstan? Den wan sonten, den wan e kon, den e taki a ingi tongo, direct a e taki a ingi tongo. A busi ingi, a diferenti anga a busi ingi, a busi ingi e taki straight ingi tongo. En no e taki kriyoro. Direct ingi. Efu a wan obia, wan piai, dan yu si o taki, ma o taki a ingi wan fasi, wan boko boko fasi. Yu ferstan? Ma a watra ingi o kon, dan o kon o bari odi, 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 lespeki fasi. Sonten den wan soni titi watra ingi te den waka kon, dan yu á si en wantu. Te den waka kon den tapu den fesi. Te den kon dan den dansi, den tapu den fesi. Dan den dansi. Of den saka den ede, dan den dansi. Yu ferstan? Èn sonten te den kon dansi, Yu si ala den sortu futu san den man e dansi, den man e taki den dansi ingi dansi. Sonten te yu si a ingi, na broko futu a e gi nomo. Yu si wan poku e prei, a e gi a donko futu, a e gi a broko futu fu en. A e broko a futu. Yu sabi, den man e taki broko kindi toch. Na broko kindi a e gi. Yu fa si toch. Dan di doo, di doo. A manipulasi san konfo poti a, san libisma tu, konfo bakru poti a doro gi sama. Na moro furu manipulasi, a moro furu na prei sani, na komedi sani. Omdat san ede, un sabi ingi dasi, ingi, te a no sabi, a e si en, èn a e taki furu. Yu ferstan? Dan te a watra ingi doro toch, dan un luku lontu fosi, dan un luku lontu fosi, dan un luku lontu. Yu ferstan? Dan yu si a sidon, dan un bigin taki toch. Dan te a taki fosi, dan a di toch taki, baya, mi neki drei o. O taki mi neki drei. Dan a o aksi ya, un na wan dringi gi mi now. Yu ferstan? Ma fa san a handeling, un sabi a handeling, un sabi a maniri fu en fa a de. Bika en srafi, en no e de nanga dyugudyugu, dyobo dyobo, no. Leki fa den man e taki ingi e kon, dan den meki bari. No, no, no. No, ingi na. A no so yara. Yere. Iya, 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 bari, iya. Dyonson ala so sani. Luku bun, luku bun. Luku bun. A no so. Ala sortu bari yere meki kondre a tenti. Ala sortu bari. Pe yu yere ingi e meki bari? Yu sabi toch. En na srafi srafi. Yu ferstan? Dan mi no taki taki den wan san de, den libisama ingi srefi. No, dan wan ingi, dan ingi. Te yu sidon mindri ingi sama, na moro switi switi yu e lafu te yu dede. Tori, tori. Te den gwenti, te den no gwenti, no taki nanga en. Te den gwenti, a switi. San mi wani taigi unu toch, brada nanga sisa. Na watra ingi, o kon aksi fu en, fa den e kari en, en kasiri. Dan a no feni en kasiri, taki baa, un na wan kowru biri, wan waran biri gi mi. Yu ferstan? Dan un sani. Dan un kon kruderi, ma no kruderi langa, bika a taki efu a tan langa, dan a watra o sani, a no man gwe baka oso. You know, a watra o kon lagi, dan a no man gwe. Dan a no tan langa, no tan langa, a e gwe es'esi, a no tan langa. Dan un kon tyari a boskopu san kande sonten den sama no ferstan san mus pasa. Dan a ingi e kon, dan a ingi e ferteri. Èn sonten mi o taigi wan sani, yu si a watra ingi. Iniwan obia sonten, sonten. Èn sonten winsi na wan uba, ini wan obia. A lobi kon, tyari boskopu kon, èn kon taki. Èn san a lobi fu du anga en asi. Koloku. A no bakru e gi koloku yara, man sa. Na ala konfo e gi koloku. Ma ingi abi wan sortu koloku san e tyari en asi altijd. Feni gowtu. Dati. Gowtu. Moni na strati. 100% na fu a ingi. Na fu a ingi. A e du en furu. Èn no e kisi atibron, yara. Ingi no e kisi atibron. No. Den lafu altijd. Den no e kisi atibron. Watra ingi no e kisi atibron. Winsi en asi no e luku en, o kon piki a asi fu en. O tyari en, a ingi e tyari lalala boskopu gi en asi. O no kon tyari wan sani, no. Efu a wani nyan wan pepre watra, o kon sori gewoon plein. Efu a wani smoko wan sigara, o kon plein sori yu, o kon meki yu smeri en. Efu a wani poti smeri ini en skin, yu o smeri en. Èn dido, dido, mi e taigi un altijd, brada nanga sisa, un sabi taki te wi e smeri, te wi e firi, te wi e yere, un piki, èn un du san wi e smeri, wi e firi fu nyan, fu dringi. Wi abi fu du en. Bika a no unu. Bika luku, den fa mi taki, iniwan konfo abi en eigi sabi. Iniwan konfo e du san a musu du. Fu poti en, fu meki en asi waka na fasi. Dan sonten. Ai, man, lespeki, lespeki. Na ingi dan mi si nownow de. ai taki, ai taki fu de so. Na ingi de so. A de so wan fasi. Ma yere no, brada nanga sisa. Leki fa mi taki. Un no meki spotu baka a sani disi taki a firi, dan un taki a mi smeri so, a mi wani nyan disi, a. No, no, un no mus du a sani dati. Bika na ingi o waka kon ini wan ten o sori taki, ei, mi ben sori so, mi ben sori so. Ofa. Dan yu now, yu opo go. Want un sabi, a ingi sabi taki yu abi a moni. Èn san dati ini en pina. Want a sabi san e du nanga en. A sabi san e fa e tyari yu. A sabi. Èn e tyari lawlaw fasi. No. A e bari fu sani san a te a si taki yu e du wan sani san yu no mus du, a o bari yu. A ingi e bari, a watra disi, a ingi disi e bari. Sonten son taki a kon a te yu taki ai, go a liba dape go wasi. Go na liba go wasi. Yu mus go na liba go wasi. Den wan san de abra watra. Te un go a Sranan, go pe yu sabi den bigi sama fu mopo, mopo. Efu a Saramaka, efu a Kawna, efu a Para, efu a Nickerie, efu a Coronie, efu a Guyaba kondre, efu a Drietabbetje, boven, un go. Bika mi o taigi un wan sani, den ingi de ala sei. Den no ben sidon a wan presi. Èn un sabi wi, un waka ala sei na Sranan tu. Dan den ingi disi san de, san snapu nanga unu tide, san dyodyo unu, san kon na unu, èn kon de wan begeleider fu unu. Yu ferstan? Dan den abi furu fu leri unu, te nanga dei tide ete. Want sonten a no Apuku wan abi dresi, san sabi dresi. No, na ingi abi tu. Na ingi abi tu, abi furu. Ma sonten, sonten, te wi e kisi den boskopu, a te wi e denki, ah, no, no, san mi o du nanga dati? No. Na te yu teki a sani, dan yu o si san yu o du nanga en. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san ingi disi lobi sori sama. A lobi sori wiwiri. Yu ferstan? Kon un sei waka, yu e luku a wiri taki, ei, wakti. Mi sabi a wiri disi. Ma yu no sabi san yu mus du nanga en. Ma yu sabi a wiri. Ma yu no sabi a nen. Yu ferstan? Èn dido, dido, brada nanga sisa, san mi wani taigi un tu tide. Taki, sonten, sonten tu, te yu yere a ingi tu, moro furu son leisi, te a waka kon, a wani meki yu sabi wan sani, dan yu o yere a sekiseki ini yu ede, a siri wan e drai ini yu ede. A siri wan yu o yere, shhh. San wi e, so, te wi e yere a sani, san wi mus du? Te yu yere wan sani ini wan sani ini yu yesi e taki nanga yu. Of yu e yere wan dron e naki, bum, bum. Of yu e yere wan poku e plei. Wan singi, yu e yere a singi farawe, yu e yere a singi. Yu yere sma e singi, dron e naki. A sani san wi abi fu du, brada nanga sisa, no fergiti. Un musu altijd taki, ai, mi yere. Mi yere. San mi mus du nanga en? Ma mi yere unu yere. Ma yere dyaso no. Mi no sabi. Ma efu a de so, taki na dati mi abi fu du, san wi e sori mi, san wi e meki mi yere. Dan solanga mi abi a srika, dan mi o du. Dan mi o go plei wan plei gi a ingi. A bun, a bun, a bun. Ma efu yu no abi a moni, no go du. Efu yu man feni poku tapu fa den kari en YouTube of fa den kari en tapu wan CD of san, plei en, dan yu dansi. Yu wawan, dansi. Omdat san ede, na ten san yu o yere a singi, na ten san yu o bigin dansi, opo yu futu e naki, broko kindi. Na ingi e waka kon. Dan ingi e kon prisi nanga yu so. A no taki te yu kari libisama kon fu prisiri nanga yu. Dan so yu e prisi, efu yu abi omen 50 sma ini presi, poku e plei, dan a prisiri sonten yu e prisiri so. No. A te yu wan sidon na oso, yu plei yu poku, Dan den konfo e waka kon, na so a ingi e waka kon, den e kon dansi. Den e broko en kindi. Of e go dansi fa a wani dansi. Ferstan, brada nanga sisa. Daarom sonten sonten un mus sabi taki a no ala leisi sama musu gi prei. No. A no ala leisi te yu si a ingi anga en heri sani so tapu en ede, ala so sani so tapu en ede, e kaputen sani, ala sani, a no e kan sani so. A so yu abi fu weri. Hei, no brada. Na ingi e sori fa a e luku, meki yu luku fa a moi. Yu ferstan? Efu yu wani, efu yu abi a srika, dan yu kan go du en. Ma efu yu no abi en, no go du en, bika san yu o bai wan bigi akisima bo na tapu a isi, a kon a kuku. Fu san ede? Fu san ede yu o poti en tapu, dan yu o poti en na yu oso, meki a kon a so don dape? No, no. Basa, san mi wani taki so. So mi sabi taki sonten na a sani a konfo e sori taki na san e luku. Na pangi, na a sani tapu en sonten, efu yu wani abi en, yu abi en. Efu yu man pai fu en, dan yu go pai fu en. Na mi no taigi taki yu no mus go pai fu en. No, san mi wani taigi unu taki, a no te ala sani san yu e si na ini a taa ingi ya e kon teki, dati yu abi fu du. A no taki te yu si anga wan bigi ansakamana, wan sisisi, wan peiri, dan yu go bai a peiri poti. No, no. Brada nanga sisa, yu no go agu. Yu no mus du a sani dati srefisrefi, bika a no dati a wani. Na so a so te yu go onti. A peiri fu en sa e sutu tu. A no taki mi abi en. No. Ba mi ya, na leki fa mi o taigi wan sani, na leki te Aisa kon sori tu, a tyari Aisa go sori taki a abi ala, i go na Aisa oso, Aisa tyari go na en oso tu. Dan i si ala gowtu, patu, ala so sani, ala so sani na Aisa. Dan yu o go du suku fu abi ala den sani disi. Wan san Aisa so i no man abi. Fa yu o poti en oso, i no man abi. Dan leki fa a ingi disi e kon e sori den sani disi. Leki sonten, sonten te i si a busingi. Sonten a busingi na abi, a busi abi so wan, a busi abi wan pisi sani so na en feti, a wan pisi sani na en baka so, na den bun aku, a den bun fosi fosi wan. I no man abi a sani dati. Yu o go waka so. No, no. I no kan waka so, so sama o luku taki a wisi, san anga yu tu. Yu ferstan? A di don mi taki so, so mi ati bun san mi taki. A no ala sani san wi e si, wi abi fu lon go bai, no. Na konfo o sori, na ingi o sori taki luku so. Luku so. Èn o sori krin san a wani. A podo fu en sonten, sonten. San a wani taki i kan abi en. Of èn o taigi precies pe i poti en. Èn sonten, sonten, abi wan, i sabi pe den poti den peiri tu. Sonten, sonten, kande a taigi taki bai so wan sani, ma a sani san yu o bai, a sani dati, a wan sani san yu o sreka, san yu o poti na wan presi, san yu o abi, bika sonten, sonten yu abi en fanowdu. Ma a ingi o sori trutru te den sani dati. No go lon go bai disi, bika wan watra ingi e bai tapu, yu mus go bai redi krosi, disi anga weti, ala so sani. No meki den sama, no law yusrefi so. No, no. A no te yu du hambu, a no te yu du furu sani gi wan konfo, dan o de na fasi. Wan sortu kan meki a konfo kisi atibron. Èn sonten a konfo kan kon taigi taki san yu e du. A no di du bika mi e gi omen, omen koloku, dan yu e teki a koloku bai ala so sani disi. Meki oso, soso ingi, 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 ingi. A heri oso fi yu so, of a heri kamra fi yu luku soso ingi, ingi, ingi sani. Ingi peiri so, ingi san, ala so sani fu ingi e poti dape. No, no. Na ingi ben a sani san yu abi fu du na fu te na ingi. Te a taki, ei, gi mi wan sigara. Of gi mi wan dringi tide, kon sidon kon abi prisiri. Ei, te a kon, dan a taki kon prisiri tide. Dan fa yu aksi, yu o taigi taki fa a kon. No, gewoon ini ede. Yu kon a oso, efu yu mopo a wroko, yu kon a oso, efu yu sidon taki, ei, Wi wikiman taki, ei, tide mi o drai poku, mi o drai so ingi poku, mi o nyan, mi o meki wan pepre watra, mi o teki wan sigara, mi o smoko, dan mi o dansi, dan mi o prisiri. Dan so. Dan sonten, sonten den e kari den mati fu en meki den mati fu en kon. Dan sonten a kan de wan busingi, sonten a kan de wan kromanti, sonten a kan de apuku. Bika luku no, na watra ingi toch. A de tapu a liba, ma yu kan a syoro. Te yu kan a syoro, yu kon miti nanga den mati fu en toch. Want un mus sabi wan sani, san mi o taigi un tide wan sani taki, ala den konfo e miti sonten. Ala konfo e miti. Den kuderi. Alamala. Trawan abi, leki fa wi libisma mati. A de san a du so ini a konfo sani ya. Verstaan? A so a de tu. Dan dido, dido, un mus sabi taki, leki te sama e gi kabra a tafra. A no a kabra fu yu granmama wan e waka kon. Na ala sortu e waka kon. Mati mati, famiri. Na neks san a de, taigi taki, baho. Na a si mi o gi wan tafra, wi o nyan so so so, yu no wani kon. A so den e waka kon, dan den e kon. A san mi kisi wan ten na mi ede taki, san mi wani tyari taigi un meki un sabi a sani di kan de sonten fu unu sabi. Taki te wi e trowe dringi na doti, gi tangi gi doti, iniwan sani. Un no prakseri taki a dringi den kon dringi en, no. A sani san yu poti san den kon smeri. Na leki te yu e smoke a sigara, na kon den e kon dan den e smeri a sigara. Yu ferstan? Ala ten yu poti san, te yu e trowe tangi gi a doti. Taki yu e gi na yu san, yu e gi disi, yu e gi dati, un kon teki dringi. Ala ten yu poti san. Te wi e poti a nyanyan tu, a kon den e smeri a nyanyan. Wan son sma e luku taki, ei, ma mi poti wan kabra tafra, ala sani e kon tapu a tafra. Sonten, sonten, yu kan si anu ini a nyanyan. Yu kan si teki, brada, sisa, kabra tafra. Dan te a obia sama e luku a tafra, te a go puru en a mamanten. A e luku a tafra fini, fini, fini. Te yu luku fini, fini, yu kan si marki sonten. Yu mus luku fini. Yu ferstan? Na leki a nyanyan tu, na leki te yu trowe sukru sani, te yu trowe kuku gi den konfo, dan yu kan si taki sonten yu trowe no baka wan yuru go luku a no dape, a ferdwin. Na ingi, a watra ingi toch, brada sisa, dan wi o go doro nanga watra ingi, no kmopo na en tapu, want a wan switi tori pe. Den fa mi taki, sonten, moro furu den, dan a si en. Den kon taki, sonten leki fa mi taki, mi pisi a pisi, mi bigin a pisi dati. Na watra ingi, te yu a sidon ini wan obia. Dan sonten kon taki wan kromanti de, of sonten, sonten en e kon koti luku. En e kon koti luku. Omdati sonten, sonten, kande a kromanti, kande a apuku, no e koti luku, dan den meki a ingi kon. Bika luku, mi o taigi wan sani. Moro furu te wan sani de, dan yu e si a ingi e waka kon, e tyari boskopu kon. E tyari boskopu èn e tyari lusu kon. A ingi moro furu a de wan sma, wan konfo san lobi e problema de, a e kon na mindri fu lusu na problema dati. A e kon taki fa a problema kan lusu sonten, sonten. Taki, un luku du so, un luku du so. Yu sabi toch, efu ati bron de, dan en e kon moro furu. Dan a e kon taki. Omdati na ingi e taki na kriyoro tongo. Bunbun fasi. Fu ala den tra konfo san de. En na wan fu den san e kon taki a kriyoro tongo direct. Nanga den. Yu ferstan? Kon taki sonten, sonten. A no taki a de na obia, sonten, sonten kan de gewoon. Èn furu suma abi a sani dati, taki sonten den de, dan den kan taigi son sma sani, moro furu, a konfo dati na ingi. A ingi lobi kon a fesi, esi esi, te a si wan sani, a si wan sma, a si wan sani, o kon taki. Taki, ei, mi si so, mi si so, mi si so na yu. Na ingi dape. Sonten na bakru. Want a bakru no abi syen. Èn a no trobi san yu taki nanga en mofo. No. Te a si yu, a e taki direct. A no trobi sonten efu a trobi e pasa. Omdat sonten den bakru dati, dan nanga faya son leisi, dan den no trobi fu sutu faya tu. Dan den kon taki ala sani, a no trobi sani. A no trobi san sma no sabi srefisrefi, den kon taki en. A dido dido na ingi, te a e waka kon, o luku yu, taki a dati dyeme. Dati a baya. Sani e pasa ini yu oso yara. So, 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 so e pasa yara. Yu mus luku bun. Ma a no kon taigi yu san yu mus du. O taigi yu kon taki sani o pasa, sani e pasa ini yu oso, yu mus luku bun. Of yu mus luku na a konfo dati. Want so a e pasa, ma a no taigi yu san o pasa, a no taigi yu san yu abi fu du. Bika a no wan obia, a no taki a no sabi, ma a no wan obia, a no wani tyari frantwortu. Yu ferstan, a no wani tyari frantwortu. Taki a sori wan sani fu go du. Dan te yu go du, dan wan sani pasa. A no wani tyari frantwortu. A no de nanga den, den no de nanga den taki, oké, a de, a no taki a swaki, no. A no taki a no abi makti, no. Ma na a sani san na tata gi en, a fara fa a kan go, a dati a e du. Dati wan. Èn sonten, sonten libisma, te den bigin du a sani dati, dan den prakseri taki dan a obia. No. Na ingi e waka kon taki. Na ingi e kon sori sani. Yu ferstan? Èn den sabi tu, bika te a ingi taki, dan ingi stop, dan ingi no e taki moro. Winsi san yu aksi en, o taki a no sabi. Ma wan bakru o bigin bla, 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 bla. Ma ingi e stop, a taki a no, mi no sabi moro. Èn efu yu drai go aksi a sma taki, ei, san mi taigi yu? A o taki mi no sabi san mi taigi yu, san yu taigi moro. Mi no sabi. Den aksi a sma san yu taigi mi, a taki ya, ma mi no wani go dipi, ma dati mi firi fu taigi yu na dati. Libi en dape, efu yu go luku moro fara na wan tra sma, dan ete. Ma a bakru o kon taigi taki, ai, so, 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 so. Ma efu yu du so, du so, kande so, so kan pasa, a bakru e du dati. Want a bakru vrijpostig toch. Èn a abi sabi. Yu ferstan? Want a leri. Ma ingi, a no taki a no sabi. Ma dape a e sidon nomo. Èn te, arki bun yere. Te a ingi wani wasi toch. Te a ingi wani wasi, o sori krin tu taki a wani wasi. Strutru, o sori. Èn o sori anga san a wani wasi. Moro furu, na ingi lobi ini en switi watra. Den lolo kisi wan brumtyi, no rowsu yu no poti, lolo brumtyi den e wasi en, a dati a lobi. Smeri switi na en. Yu ferstan? A dati a lobi smeri switi. A no lobi smeri swaswa, no. A lobi smeri switi. A lobi en Pompeia, a lobi en Florida water. A lobi en altijd. Ala ten yu kan si a poti en na en skin. Dan yu e prodo, dan a de fu en. Dan a de fu en, a so a ingi de. Luku, mi o taigi yu, a ingi na moro gemakkelijk sortu konfo. A no taki fu kori wan ingi, a no taki kori fu, fa yu e taki a sani dati. Fu, a no kisi tu. Fu meki a de a rostu esi, a ingi e kon a rostu esi esi. Efu en ati bron. Esi esi. Sonten, sonten na kon tyi osi a rika na gi en, a de tevreden. A no de nanga taki yu mus du bun bun sani gi en, dan yu o poti en na a fasi. No. A moro tyin sani, a de fu en. A moro tyin sani yu gi en, a de fu en. A sidon, dan a de fu en, dan yu luku. Èn moro furu, den sma san abi watra ingi. Moro furu yu ati den sidon rustig. Te yu si den sidon rustig, no go dyugudyugu den. Bika na so den de. Sonten den de taki yu no mus feri den, yu no mus moeilijk den. Meki den, den no wani meki, den no wani, Den no mus luku, den no wani abi noti te maka no wan sma. Yu mus libi den rustig, meki den sidon fu den, meki den du san den wani du. Efu den wani sidon heri dei, meki den sidon heri dei. Yu no mus, yu no problem, yu no mus fuka den. Den no wani leki sma fuka den. Te a taki tide mi no e du noti, libi en meki a no du noti. No go fuka en. Want efu yu meki wan Ingi atibron, a o kosi. Sonten ala sani san en Ingi tu, den hori furu sani na den tapu. Te a kon fu taigi sani, dan yu o taki, ai, san yu e lobi taki owru tori tyari kon. Ma na san a de. Yu ferstan? Ma moro furu, a no de nanga no wan dyugudyugu. Efu a wani wan sani o waka kon. Efu a wani watra, a wani wasi o kon. Efu a wani smoko, a o kon. No go taki yu o du sani fi en fu sorgu taki ai, yu e luku en na a fasi. No. En a o piki tu. A o piki tu. Yu kan de wan heri yari, omeni yari, no wasi, no doti. Ma no fergiti en sigara nanga en kasiri. Sonten, sonten a e dringi a gingerlet. Sonten, sonten. Sonten, sonten te yu e si dati e pasa, a e dringi gingerlet. Yu e sabi paki sefe, na yu sa. Bika te den miti, dan na dati den sidon dringi. A Ingi nanga Aisa. A son dido dido, daarom yu si son sma te Ingi e bari, den dringi gingerlet. Ma a no altijd. A no altijd. A no, yere no. A moro bigi sani, na en fa den kari en, na en kasiri. Noti, noti. Ma yu e go a presi, son sma den kisi Ingi, yu e si den man e prati, fa den ginger. No, no. No, no. Na Ingi no e dringi gingerlet, na te a miti nanga Aisa. Na te a nanga Aisa miti, dan den e dringi a gingerlet. Bika Aisa no e dringi noti sondro, Aisa e dringi gingerlet, èn a e dringi champagne. Yu si, un si pe a gingerlet kmopo fu a Ingi? Un si pe a sani dati kmopo? Na kasiri yu e wani. Nanga fa den e kari en, na sukuma biri. Ma sukuma biri a no a bigi fu en. A bigi fu en na kasiri. Un ferstan? Dan dido dido, sonten sonten yu yere taki yu mus abi gingerlet. Gi a Ingi, a watra Ingi. Dan yu mus aksi yusrefi san ede, bika a no dati na en sani. Want un luku bun, sonten te un e go a prei tu, san den man abi? Gingerlet. Yu mus suku, yu mus de nanga sani fu sweri kasiri. Want te a Ingi kon, un no luku bun, kande na wan embrei dringi. Ma a busi Ingi tu, wai tra fasi baka. A busi Ingi no lobi en so fasi. A e dringi en, ma na cognac. Want a Ingi a hebi boi tu, yu kan poti en tu nanga den isriman tu. Dati na a busi Ingi. Yu ferstan? Ma a watra Ingi, a man na switi. Switi. Èn un sabi wan sani, den man taki bifo. No wan konfo no e dringi ini batra. No. No wan konfo no e teki wan batra poti na en mofo. A ini so konfo san e du a sani dati, a wan bakru. Alamala na krabasi. Alamala na krabasi. Efu na man feri waka, san yu du? Dan den teki a dop, dan den kanti na dop, dan den dringi so. Ma noiti den o teki a batra poti na den mofo, gruk, gruk. No. Te yu si a sani ini wan presi, yu kan sabi a bakru waka dape. A bakru waka dape. A Ingi o taki, ei, pe mi krabasi de? Pe mi krabasi de o? Un mus suku wan krabasi gi mi, a mi no e dringi dya ete, un mus suku mi krabasi. Èn un no teki a dringi mopo fu dyaso srefisrefi yere. A dringi o tan dyaso, ma un go suku a krabasi kon, bika mi no mopo fu dyaso, solanga mi no dringi tyinsi fu a sasiri disi. Èn brada, a no o gwe, solanga a no dringi. Solanga a no, brada. Èn luku no. Den si en wantu, na moro fu dati a uma watra, a watra uma Ingi tu. A e si en, ma a mofo fu en taki. En mofo, a e taki. Yu ferstan, taki furu. Ma en na si en, moro furu. Ma den alamala e si en. Ma en na a syen wan te a e kon. Te a e kon altijd a de rustig, a e luku yu gewoon, sonten a no taki noti. Ma a kon sori taki a de, yu ferstan. Dan sonten, sonten a e waka, a e waka, dan sonten, sonten a e si, a e kisi wan fisi so kande, a de a libi, a e kisi fisi. Yu ferstan. Of a e wasi krosi. Yu ferstan. Dan sonten, sonten a e si a weri en sani, en sani tapu en skoro of a weri en yeslinga. Yu ferstan. A yeslinga nanga blaka frei. A powesi frei. A weri. Yu ferstan. A so. Ma mi o taigi un wan sani dyaso, toch, brada sisa. Un musu abi wan denki nanga a ingi, a watra ingi. Toch? Want sonten, sonten, te yu no sabi, toch? Dan yu no sabi taki, ma luku, mi o taigi un wan sani. Sonten sama taki mi no sabi, mi abi wan watra ingi a bari mi koko. Ma dan yu a wan sma san lobi watra, yu lobi watra. Son fu unu frede watra. Ma watra ingi de tapu. Ma tu pa drai, yu de a syoro, yu e dren, yu de a syoro, yu e waka a syoro. Yu e si yusrefi e waka a syoro, yu e waka a syoro, yu e waka a syoro a liba. Dan sonten te yu waka na liba, dan yu e miti tra sani, yu e miti tra sma tapu a liba, na sei a liba. Yu e miti a neifi, yu e miti a umu, den e taki. Wi e miti wan umasma, dan wi e taki tori. Ma tu pa drai, ma noiti e kai ede taki wakti, san mi e si dyaso? Sanede mi si so? Sanede mi si taki mi e si wan manu, mi e si wan uma, den e sidon a syoro, dan den e gi tori, dan yu si kande a uma taki, of a man taki, go teki wan dringi gi mi. Dan yu dape, e taki, go teki wan dringi gi mi, no. Ma dan yu e waka go teki a dringi, ma dan yu wiki na sribi. Dan yu aksi yusrefi, san mi dren, yongu? Na watra ingi. E aksi fu wan tangi. Sonten yu si en mopo, sonten en mopo, yu si en mopo fu a liba waka kon na oso fu yu. Tan oso, dan sonten te yu si en waka kon, e dansi. Dan e lafu. Of sonten yu si a teki, dan a tyari go a wan presi. A tyari go ondro a liba. Yu ferstan? Èn sonten te yu e gwe, yu e gwe nanga snel, vrup, dan yu e skreki, dan yu e wiki ini sribi. Want yu e frede toch. Dan yu e skreki. Ma mi o taigi wan sani, brada sisa. Arki bun. Na watra ingi, na wan fu den switi konfo san yu kan go taki farlek rustig èn farlek switi. Leki fa mi taki, a no de nanga dyugudyugu. A no de nanga grofu fasi. No, a no de nanga grofu. No. Yu e go, yu e kruderi nanga en, bun. Èn luku no, brada sisa, mi o taigi wan sani. No fergiti san mi o taki baka. Yu si fa yu de ape toch. Leki libisama, leki yorka, leki konfo. Na ten san yu mus abi gi yusrefi, a no trobi efu wan heri dei, yu mus gi yusrefi. Yu no mus lon, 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 lon. Yu mus gi yusrefi rostu. Kruderi nanga yusrefi. Bika sanede, brada sisa? Efu yu no e kruderi nanga yusrefi, suma o kruderi nanga yu? Yu wani meki wan sma kon sidon kruderi nanga yu? A sma o kon, leki fa mi e kon, e poti un tapu wan pasi fa un waka nanga un konfo. Ma yusrefi leki libisma, yu kan sidon arki mi omeni leisi. Ma efu yu no e go sidon, leki fa yu o teki a ten arki mi nanga, arki mi tide nanga Titi nanga Nana Tata, a so un mus teki a ten sidon, solanga tu, èn moro langa, kruderi nanga unsrefi. Bika dati na wan bigi sani san un musu du fu kon sabi yusrefi, kon tron wan nanga yu konfo. Want dati na a pasi san yu musu opo, dati kan waka bun tapu a pasi fu yu. Omdat sanede, na ingi kan kon, kon sori so, A kon tyari koloku kon so, want a e tyari furu koloku. Yu ferstan? A e opo furu pasi tu. En na wan fu den, yu abi moro. Ma tide wi e taki abra Ingi. Yu ferstan? Dan yu now mus kon kruderi nanga konfo dati a Ingi na bun fasi. Na waka tru fa Ingi wani yu waka. Fa a wani meki yu tyari yusrefi. Yu ferstan? A no wani meki yu taki tyari yusrefi wan fasi taki a no bun. A no lobi syen. A no lobi teki syen. No. Srefsrefi. Èn un sabi wan sani, wan Ingi no e krei gemakkelijk, yere. No, no, no. A no lobi te a si e krei. A no lobi te a si de a problema. Srefsrefi. Iniwan ten te a si a si de a problema, o luku wan fasi fu meki a sani go bun. Ma fa a sani o go bun, te yu leki libisama man sabi yusrefi. Dati na a bigi sani. Dati na a heri sani, brada sisa. Bika sanede? Efu yu no man kruderi, efu yu no man si san Ingi e sori son leisi, fa a o waka? Un no man waka. No. Èn leki fa mi taigi un tide, tide, san fa Ingi de, fa a e waka, fa a e tyari ensrefi, san a lobi. A dati. A dati. Noti, noti moro no de. Negatief fu a Ingi no de srefsrefi. No, no. A Ingi noiti o meki yu du wan sani over yu vermogen, san yu no man du. A no taigi yu go prei gi en. Want a o sabi taki yu no abi a moni fu en. Èn a no man gi yu a moni fu en. Dan a no go taigi yu taki yu mus go prei gi en. No. Efu a Ingi taki yu mus prei, dan a o taigi yu taki prei wan ala kondre prei. A noiti o taigi yu taki gi mi Ingi, wan Ingi prei. No. Want a Ingi lobi moksi. Kari famiri kon. Kari birti kon, dan den kon, dan den nyan, dan den dringi, dan den prisiri. Ma a no taki prisiri mi wawan. No, a no de a fasi dati. A no de na a fasi dati. A dido dido, te yu sabi, Ingi kon sori wan prei, yu sabi gi wan ala kondre prei. Fu teri ala den kondre, ala den konfo, ala den pranasi ete. Want te a Ingi e prei, a Ingi e kari heri kondre kon, yere. A Ingi no gridi. A e kari heri, efu a man kari heri grontapu, a e kari heri grontapu kon prisi na en. Dati na wan Ingi. Wan Ingi no gridi taki gi wan feifi sensi of gi wan 10 sensi, no. A no gridi fu dati. Srefsrefi. Dan dido dido san mi wani taigi unu tide, brada sisa. Te yu kon tapu watra Ingi, yu mus sabi na wan konfo san lobi sama, lobi konfo. San de in harmonie nanga densrefi, nanga ala sama. A lobi tyari lobi, nanga switi, nanga prisiri. Dati na wan Ingi, wan watra Ingi. Yu ferstan? A no de nanga dyugu, a no de nanga bigi ai tu. No. Nanga bigi ai a no de. A no a trobi san yu abi, san a abi, a no a trobi nanga san dati. A sabi san e gi a asi, e gi a asi san a asi abi fanowdu. A no gi a asi noiti san a asi no abi fanowdu. Yu ferstan? A dati tide mi wani tyari kon gi unu abra watra Ingi, brada nanga sisa. Dan mi o lon even snel go tapu a aksi san brada aksi mi abra kaiman Kromanti. Mi abi a tori dati, dati Kromanti tori, ma mi o taki en even snel. A kaiman Kromanti, toch? A wan pranasi konfo san de leti na liba fu a pranasi dape. A e waka dape. Daarom furu pranasi pe yu go, den man e taigi yu taki sowan ten sonde yu no mus de tapu a liba, of yu no mus de na sowan soro. Bika so, so, so. Den no taigi yu fu taki, luku, sowan ten yu no mus de tapu a liba. Yu no mus de ini a liba. Tide van de dag, ala den konfo dati go a posu. Den mopo dape a den pranasi. Omdat sanede, Bersaba ben abi wan. Mi e taki san mi sabi. Bersaba abi wan. Ben abi wan. Ma a no dape moro. A no dape moro. Bika den sama no e hori densrefi na den trefu fu den pranasi. Sonten den tyari sama kon broko den sani fu den pranasi. Èn dati na wan bigi fowtu san den meki. Efu yu sabi dati wan konfo hankra dya, yu no kan meki libisma kon a lontu dape. Waka waka. No, den konfo gwe. A kaiman kromanti, arki bun, yo. Na wan nomo de ini wan pranasi. Yu ferstan? Èn a no altijd pranasi abi den. No. Yu no abi furu kaiman kromanti. A kromanti dati no de furu. Mi sabi fu wan pranasi san ben de. A Bersaba. Fu den trawan mi no sabi. Yu sabi, yu ferstan. Èn a kromanti dati, arki bun no. A kromanti dati, te a e waka kon, a e asi. Sonten, sonten asi, sonten no sabi taki a e bari tapu en koko. Èn sonten, sonten a no e bari tapu no wan sma, no wan libisma. No wan libisma e bari. A de na pranasi ma no hankra na no libisma. A abi en eigi posu. A e tan tapu a kaiman. Èn furu, un mi taki so. Furu, furu. A no e waka tapu libisma. Te den pranasi sonten abi prei, den e si a waka kaba tapu wan sma. Dan a bari tapu, a no de so taki na a sama e bari tapu a sama dati. A e tan hankra, no. A e kon bari tapu a sama, meki den sama si taki ai, a de ete. A de. Fu a pranasi. Dan sonten, sonten, a no sonten, sonten. A e kon dan a e taki. A e kon taki. Dan te a e taki kromanti, a no e taki kon kriyoro tongo. A kromanti e taki. Ma dati no e pasa altijd. A no e pasa altijd. No. Efu wan man taki tide, a kaiman e bari tapu ede, mi luku en. Omdat zij de mi e taki dati. Mi sabi hambuluku a kata na munto. Mi sabi tru. Den konfo dati. Den gwe a posu. Den gwe fara. Gwe fara wan tra liba, pe libisma no de. Bika zij de, a man dati abi wan trefu fu en. Te a kon a soro, mopo a liba kon. Bika ini a liba e tan. Te a mopo a liba kon, a no wani si libisma. Mi no sabi san e kon du a soro yere. No aksi mi dati. Ma te a kon a soro, a no wani si libisma. Dan a e gwe baka. A dido dido, yu e si taki yu e yere fu en. Ma o ten yu si a bari tapu wan libisma. Efu wan sma taigi mi taki a si, kande a si. Na sabi no si, mi no sabi. Mi de ya so taa man kan kon de tongo de. Ma den konfo dati. A no konfo san e meki spotu e kon bu, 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 no. Den man dati na liba, na dape a e lolo. Na basi fu a liba. Na basi fu a kondre. San hori wakti du ala sortu sani na kondre. Yu ferstan? En na wan fu den. A no taki en na enigste wan, no. Ma a man dati abi furu trefu san abi fu ensrefi. Taki efu a e bari tapu wan sama, a sama dati abi trefu. Mi no sabi, ma san mi fisi kan mi poti a koko nownow de, san mi kisi, a san dati de. Yu ferstan? Daarom mi taki so tu. Efu yu si en bari tapu wan libisma, yu mus luku bun efu na en. Èn te a waka kon, a o taki kromanti tongo. A o no taki blokobloko sani. A o taki kromanti tongo. Kromanti, kromanti. Yu ferstan? A dati mi wani gi tide, brada, mi howpu mi koti na tori fu yu bun na a fasi, mi lusu en pikinso gi yu, dati yu kan ferstan. So brada nanga sisa, mi wani bari un dape alamala wan bigi odi. Di un kon arki a program Akomfo na wi sani. Kon mi bari un dape na Facebook, YouTube, odi dape, lespeki nanga sakafasi. Joen, Johnny, Johnny dape ini Swallow, odi, odi. Effie Popke, odi, odi. Bedankt, bedankt, bedankt. Sheila Klaas. Dape a sisa disi aksi mi, kan een bigisma van iemand anders bemoeien met man en vrouw, dus blijf man bigisma kan bemoeien met lobitori, bless to, oké. San a sisa aksi mi efu wan obiasama, Wanneer yu no kari bigisma fu iemand. Ye. Luku, na a fasi fa a tori sidon. Te konfo, toch, arki bun, konfo no e bemui tussen lobi, tussen man nanga frow, lobi sani, no. Te a kon taki fuka de, te a kon taki fuka de, teki wan kroi de, dan a kan kon. Kon taki a man e waka gi a frow, of a frow e waka gi a man. Bakru o kon piki. Ma konfo no kon piki yu. No. Konfo meki yu firi, èn a firi fu yu, a dati a fu waka. Ma konfo no kon taigi taki libi a man of libi a frow. No. Na yu mus sabi na firi san a konfo e tyari kon gi yu, a yu mus sabi san yu abi fu du. Ma wan obia no kon taigi taki, ei, so, so, so. Solanga, leki fa mi taki a bifo. Solanga wan fuka no de, wan kroi no de, wan wisi no kon, of a man e tyari wan wisi, wan takru kon ini a oso, of a frow e tyari wan takru kon ini a oso, konfo no waka miti yu na a pasi dati. Ma te den sani dati e psa, dan konfo waka. Mi hoop mi antwoord die vraag bun, sisa Klaas. Dan gaan we direct verder. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Odi odi. Doreen Acton, odi odi. Sortu ingi e dringi a morisi? Luku, a morisi watra toch, na wan special watra. Yu sabi toch, a busi e dringi en, a busi lobi dringi en, a busi ingi. Na busi ingi. Sonten te a busi anga ingi miti, dan sonten dan a busi e tyari a morisi watra, den tu dati kan sidon dringi. Ma den no e dringi en zomaar. A no zomaar den e dringi en. A no zomaar. No, no. Te yu si na busi ingi aksi na ini wan wroko, a sani dati, dati wani taki wan sani no sreka. Wan sani no sreka wan fasi, dati a watra dati mu de. Mi hoop mi antwoord yu sani bun, sisa. Grani, grani, Jali Brave, odi, odi. Jan Wouters, odi, odi. Odi bra Gino, respeki nanga sakatasi, mi wani sabi wan sani. A bun fu lobi zeven geesten na yu skin èn gi san zeven geesten e gebruik. Precies, bika sama taki zeven geesten e bruya yu yeye. Luku, brada, sisa, a zeven geesten na wan oli oli sani san e tyari wan, e smeri wan bun smeri. Èn e yagi noti. No, no. Ma yu sabi taki te yu e gebruik zeven geesten, yu no gebruik en ala leisi. Yu no gebruik en furu kon poti en so. Yu gebruik en ini watra. A enigste sani san yu kan poti en si, efu yu poti en ala dei, na a pompeya of a Florida water. Dati wan no tra sani. Yu ferstan? A so. Ja, dan gaan we verder met de groetjes. Lespeki Ismael Tafari, odi odi. Craig Westful, odi odi. Merceline Leita, odi odi. Hedda Lenger, odi odi, bra Gino, hoe gaat het met jou en dierbare vrienden en vriendinnen? Familie, e go, e go, e go, switi, switi, ja. Rustig, rustig. Sintya Garden, alsnog van harte gefeliciteerd. Dankjewel, dankjewel. Lespeki, luku ala den cadeautjes san mi e kisi nownow de. Lespeki, brada, sisa. Orlando Steinbach, odi odi. Dank je. Ladif Semor, odi odi. Sintya Garden, odi odi. Grani, grani, grani. Lespeki, Sandra Jefferson, odi odi. Ivan Febus, odi odi, lespeki nanga sakafasi. Zrana Uma, odi odi, grani, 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 grani. Kenneth Pinas, odi odi, dape na Utrecht, odi odi. Sandra Birambi, dape na Nederland kondre. A sa de, sisa, a sa de, no de nanga dyugudyugu. No ingi, no de nanga dyugudyugu srefisrefi, ma te den ati bron lon. Margaretha Derby, odi odi. Sterren Noord, odi odi. Glenda Bosney, odi odi. Siegfried Verband, odi odi. Mela van der Veer, moeder dape na ini Zwolle, odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Jerome, JR, Wally, odi odi. Jan Wouters, odi odi. Tuti Jenke, odi odi. Sheila Klas, odi odi. Sandra Paleis, odi odi, goeiedag. Melan van der Veer, odi odi weer. Jim Lawrence, thank you, thank you. Michaela, odi odi. Sheila Klas, Cairo, Gambir, Lishan, odi odi. Robbie Morgenstern, odi odi, thank you, thank you. Rakia Schenkers, Celine Gasal dape na Frans Guyana, odi odi. Rona Banel, odi odi, lespeki, lespeki. Cecilia Brainard, Cecilia Brainard, odi odi. Melin Afusensi, grani, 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 grani. Ken Girl, Adhem, odi odi, lespeki, lespeki. Marjorie Sprenger, odi odi. Danke, danke, Diane. Richard, odi odi. Mundo, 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 dape na ini Rotterdam, anga Welly, anga Boyfi, odi odi. Lespeki, lespeki, Doreen Acton, gefeliciteerd, danke wel. Frans Cairo, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi, danke, danke. Nesta, odi odi, Nesta. Freko, Freko. Pafiu, ala sma switi, odi odi. Lucero Banel, odi odi, danke wel. Miana Anana, Nana Mama, no. Miana Nana Ama, odi odi, danke wel. JB, Pafi brada, pe na Sranan kondre, ala sma switi, moi, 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 thank you, thank you. Doreen Acton, odi odi. Marion Dorsan, odi odi. Henry Donan, odi odi, lespeki, lespeki. Na mama fu yu obia. Gerald Ford, odi odi. Gensa Manning, odi odi. Marion Dorsan, odi odi. Olivia Ivans, odi odi. Danke, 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 lespeki Limburg, odi odi. Mensen, mensen, lespeki Letitia Gorey, odi odi. Joshua Acton, Jim Lawrence weer, odi odi. Silvano Agwenti, odi odi. Joshua Amon, Amon, odi odi. Bayo, dape na ini Frans, no, Frankrijk. Odi odi. Shivani, Shivani, odi odi. En Heida Emanuels, odi odi. Bigi, bigi. Lespeki Unisum, Wijnaldum. Odi odi. Frans Cairo weer. Heide Emmanuel weer, odi odi. Letitia Ogoring, odi odi. Nesta, odi odi. Divine, odi odi. Dat was het, mensen. Den sma san mi kari en den sma san mi no kari. Odi, pardon. Odi odi, kon mi dringi watra. No, na gember. Ah, switi so baya. Odi, odi, brada, sisa, mi e bari wan bigi odi fu dyaso uit en gi grani, nanga lespeki, nanga sakafasi, en gi grani gi den konfo fu unu, san meki un kon sidon tide arki a program Akomfo na wi sani, brada, sisa. Lespeki na mama fu obia, a no trobi fa un tyin, fa un bigi, mi e gi un alamala lespeki, mi e gi un alamala grani, bika un alamala na obia sama. Bika un alamala abi konfo san abi sabi. Èn san un musu du? Gebruik den sabi. Un no meki den sidon. Nono. Un kon sabi unsrefi. Dan un du san un musu du. Du san un musu du. Èn bribi, bribi tapu yusrefi. A no trobi san. Mi o taigi wan sani. Maka de, ma un feti den maka. Test de, un pasa den test. Sonten un e fadon den test. Un no e pasa, un no e sa den. Ma dan un kon baka, un teki a sem test baka, dan un sa den. Want a no luku fa un si mi sidon dyaso. Mi sa wan lo watra. Mi sa wan lo watra. Ma mi opo. Mi kanto, ma mi de ete. A bigi boto e kanto, ma mi de ete. San mi wani taigi un dya? Altijd winsi yu kanti, yu mus opo yusrefi. Èn noiti yu no mus taki mi kaba. Noiti. Noiti taki mi e trowe misrefi. Fa yu o trowe yusrefi? Nono. Altijd snapu taki wan dei Nana Tata o kon, o tapu nanga mi, bika mi na wan pikin fu en. Èn Nana Tata no e tron en pikin. No, no. Wi e leri. Èn un mus leri fu un fowtu. Èn un musu gi taki te yu meki fowtu. Gi, ai mi fowtu. A no tron taki wan pikinwan. Yu du wan sani, dan yu sabi taki no, mi no du bun nanga pikin disi. Dan yu taki ai kon, kon mi pikin. Mi du yu fowtu, mi e aksi pardon. Klari. Dati na ala sani. Dati kaba. Ma te yu e gi en, yu de nanga krin ati. Krin anu, yu no mus taki pardon, dan ini yu ati takru ete. Dan yu no abi fu du en. Un ferstan? A dati mi wani gi un tide. Brada nanga sisa, mi e bari un wan odi tide. Nanga ala lespeki, nanga sakafasi. Un teki a dei, un teki a neti, un teki a mamanten pe un de. Mi e bari un odi. Odi, odi, odi.